lakha kripli korkansi constituency ki parlo langlokso lapen borpung kacheleng atover kaheno ajok kedam kevang inglong atum kesung na kedam tang kan suri nira ingkoy nikan pen pining nikan suri nira ingkoy niya nikan pleng etanta mesen pen bangso atover joy ki pen inglong arara tumaphan abe pin lang non PM mate prime minister kevang ahut kelang dunji puanta puan ne kesung na gari motor ke dam phunji kali munit kache thapdun armu atumsi gari motor anta chainong ari pen kisan kibung nang loksi aningkan ta kapang thang dun nang lahen loma karbiang longa chingthur lapen bangso tobar majokle contract claim sita bangso tobar mate karbar misen pen nang kaselam jia fansi chuning ripon padu lapen inglonga sotum kisung nang matha ponpe kedam kevang joy keji afan de long la pen tobar mate misen pen nang vivek nang popusi inglong ara tum aning che the mate chuni ripe dupon jong si tobar la pen de long nang pipe la pen election aprang de long la pen tobar nang selam pipe pulote non ke wangji MSC election ke nang chirab dun thek the pusi inglong ara tum chuni ripe dupon